Balakhena hambai phungko sangjorani Tripura hastini jotochin Tripuri tahukte bukhurono khaboni Tripuri tahukte bukhurok tini Tripuri khorang mokol kaishigino Kanchanpuro mokol roi tongo ro phaimo manero sasu rajani ya pele phedana motin manero banai de satu soase awa bre kinang ma to angro latina sama ke khaksange diole salkyang de angro trimon lai dio se toran ni isora sibani sisan de tu ya tu mandara wa tu ya pele de jamte khatana tumko khatana a satisfy thunga ka thunga khatana ai mala kariya sadia samcheng tu sara mo pe bari khaksa mo tinio maharaj kishor bung phaimon jantini mama songnai solai pe tunjau khaksang mare ambo tang dai solai pe to gathering ke khaksang Khaboni Tripuri tahukte bukhuro chung jotono saimano miapro 5 tarik November 2019 no chini bru lamaka sonai rok lamaka soi bujak mani kogrok busung khana kap kwbangma borokno saimang khana sabo buro phe Tripuri khorang je saimanya khorokno sai khana rana mosungo miapro chini bru rokno lamaka soi bunai rokni bumung ungkha Rakesh Debnath son of Rajbihari Debnath boni kami ungkha Joyশ্রী ward number 1 boni umor ungkha 40 bosor te khoroksani bumung ungkha Samuel Das bufani bumung son of Amalya Das Village Plus Post Office Joyশ্রী ward number 1 boni umor ungkha 30 te khoroksa ungkha Boritus Debnath bani umur ungkha 31 bani bufani bumung ungkha late Kano Debnath Akonsong u khorok tham borok rokno miapro sini brodofa maimase angai bohok buksa tutui lama kasoi tongnai takhu rokno kupruna bagai bupra supra ngai rok Khaboni Tripuri tahukte bukhuro hai no tini Maharaj Kanchanpuro tabu bo thangai tongo chung jotono saimano phia a jago brok flag hus rok khlainai hnai Kanchanpurni simen chung koktun rok mankha tini tamjani ungno jotono kaham khlai chini Tripuri khorangni mangpli naichumoi tongdi chung norokno every half an hours eba ada ghonta brum no chung update tunani bagai norokno chaitoknai norok chini Tripuri khorang bai tini salprumno korngai tongdi te kaisa ke Anupnath mungai joto jagao khangrai rokni grubono Maharaj tini a jago thangi manya tei hnai borok rokno thumui tongo te message forward khlai borok rokno kuthumui tongo aboni bagai tini Maharaj ni sakao kaham dengno haimya dengno chini bagile belai no wanama singsa Khaboni Tripuri tahukte bukhurok norok naichumui tongdi chini Tripuri khorangni tini ni mangpli asuno jotono hambai